Được rồi đấy, được rồi đấy.แต่ว่าหั้นเปิ้นเลยมันอันมานมันเผิกเลย ได้นี่ ฮะ มานมันเปิ้นดำ Sáng lên. Sáng lên rồi đấy thầy. Thầy, ăn buổi sáng lên. Cái này sáng nay mà. Ăn này, ăn này. Đây, sáng nay. Con đi lên cái sáng nay. Chiều ánh sáng. Lảu nảy au chẻng na dong tiếp con na tốc cưng cay đan nhà tốc cưng tiếp theo. Chẻng na dong tiếp theo lông món au ăn. quay phải đăm phải phớc pha, phải đăm phải bók ca, cắp lông chao lông tu, ma thổ. Sắp số mẹ khen cao tiền tỏ, sắp cao sông siêu mẹ khen bók ca, siêu răng mẹ khen cao tiền tiền. Sắp xin nắc mẹ chắc siêu chắc siêu khen tiền bók ma. Sắp cao sắp siêu mắn nau na sông siêu siêu mắn au mắn ta lầm bô lao tảo ta tảo bô lao khen nở mắn lai bô khe ra bô lai. Hơ mê óc mẹ du tê bạc tì hơ mê đi đảy du đi bạc túc toi túc bô khảu tì toi ninh bô khảu hà. Ăn phải tì phải cái nà đảy mà hơ đi. Nằm mi đảy chắc khăn cần chắc cao à. Nằm mi đảy chắc khăn cần chắc cao. Từ lưng từ lai chắc cao. Sắp cao sắp sổ cắp bốc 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 thì au na. Măn tha lông bô lao tả. Măn lai mô kèn bô lai. lai, chư ăn lăng lông lai. Thứ nhì bốc chao, thứ tam lốc muôn, đi băng lai. Lai 12 sai kẻ tu mốc mi lai lai, lai 62 sai lung tu lăm mi lai pau. Lai 62 sai kẻ tu mốc ăn căn, pắc căn nhà ni chao pắc ăn quân đi lai. Khảu lau lai 92 sai kẻ tu mốc mi lai lai. Khảu lau lai 12 sai lung tu lăm mi pai pau, lai 92 sai kẻ tu mốc muôn mi băng. Lai 92 sai lung tu lăm lốc ba ti mi lai đi, bốc lau ti pau sô khăn sinh. Ba lau ti pau minh khăn kinh, bốc lau săng kinh, lau bốc lau săng pau lu son. Bốc lau săng pau lốc pau lu lin pau lu pau bên pau pay ti cưng ba pau pay ai nắm cốc ăn. Pau pay lăng sơn thịnh ngã cái kính xã an. Tô ti 14 cao cái ti minh son, tô lô nà măn sinh ngã lung giang, lăng măn răng lung thê. Ét công đăng ra mình lung thê măn tăng lu bô đai, măn tăng pay bô đai. Cặp lau mảy tăng pha, cặp lau ngã tăng bả ăn cặp trúc minh tăng lơ nà. Chêng ba nung chêng ba siu thê păng ét ninh siu giang đăng ra mình. Ăn này, mẹ ba mới ta pổ con à, con mẹ con à. Ta pổ tao à. Tô ta pổ tạp sai, lục pổ chai ma tạp ăn ngã, lục tao măn đập phúc pay tăng ai, lục ba măn đập cai pay tăng du à. Chêng ba năng mê lục bốc cớ nung giang, lục ba măn nung thê, hà năng năng hà pổ pổ à. Bốc măn công tăng du bô đai, ba măn công tăng pay bô đai, cặp tao mảy tăng pha nung ngã tăng ban. Cặp lục minh tăng lơn chêng ba siu thê păng tham ninh nà. Siu giang đang tham mê, au ma lặp chứng bốc, au ma cóp thủi dưng, au ma cưng thủi kham. Số ắt khắp nằm khẩu tim cưng siu a đảy siu dưng phục sai cặp phu công mi ba cam cha công mi bốc á. Công mi bốc chỗ chung nung thê păn ma ba chỗ chung nung giang chung cân hư chung hư lục toi mê tạp sai á. Lục bốc măn chưng ba, lục bốc măn chưng ba pay cặp toi á, pay cặp cha, lục ba măn chưng pay cam sinh. Lục bốc măn chưng ba lặp phúc pay tăng ai, lục ba măn lặp cai pay tăng du. Chưng ba năng mi lục bốc ăn giang lục ba nung thê, ét nhì đang năng nhì lục tham đang năng tham đồng. Hơn măn song tham cổ hậu hơn si hả hồ cân năng. Cổ măn pay tung hăn mô kê măn kham mê măn pay nà hăn mô cam măn kham. Cô tao thứ sẽ có quay thấy lung ảo thứ lai ổ kên kên đảy ban súc sinh kên đảy mử súc xăm mà. Chưng ba nhầm dân đen, chưng ba cầu mút tê đảy ban 12, 13 chao, 14. Măn đảy ban thạc seng, măn đảy ban thạc si, thạc si, mê seng cầu, thạc seng, mê seng ngọc cá. Mê seng ngọc cá, siu giang, mê seng cầu, siu thê, lục tao măn chưng ba song tham, mê lục măn tống y á. Thì à, mê lục măn tống sim, ngọc mê lục bốc măn chưng ba a, chưng ba quan đảy lệ ít sắp sang, quan đảy pang sầm dao. Sắp dao mê seng cầu sầm sang mê seng ngọc, seng ngọc cá siu giang sắp sang mê seng cầu siu thê ét ninh đang ét mê. 77 pi thêm đỉnh khúc pu sang khảu au na cùng sang chư măn au măn á. Sang khảu đảy phật phư sang chư đảy tim ngon. Mày ô bố chư theng thùng theng mô chư tháp chư mê ốc tê đảy du kê bạc pi mê mi tê đảy du ri bạc khúc bạc. Ta khúc bố khảu khinh toi ninh bố khảu ăn sấu pay cay ăn đảy mà. Bố lo na phung pay kì khảu mà phấn sung phung pay kì văn dừng xin tay phung pay 36 dừng nhô 90 pô dừng sinh ngam. Phung pay kì dừng hắc pô kinh dừng sinh pô phở tham song sách phung pay pet song sa phung pay khảu chả thách phung pay khảu chẹt dừng ngam. Phung pay cụi pên vi anh chi bạc cản phung pay bạc lăng đau cao hắc en dừng tay cần cốc tông dinh tông khẩn cốc tông. Dinh tang thêm mạc chao giả cao thêm sáu en phung pay khảu thêm mạc phung pay khảu phan pao khảu nu lục tàu. Phung pay tui khảu nâng lục thuần ăn hắc bưng tai ta ăn lam mưng tai óc tao su thê măn pan man. Tai ta siu giang măn pan tân các lục bốc ca từng giang các lục ba măn nung thê pan đảy si ăn đảy si đảy ngăn óc na. Pan đảy hắc mã ra pan đảy lam mã sung a phung pay kì beng kẹo pi nọng măn pan ma các lục ba măn pan tân na. Phung pay mạc a, phung pay mạc a na khẩn song hang, mạc tăng long khẩn song bưng. Mạc tao khẩn song hang, mạc lê khẩn song bưng. Mạc tao mạc lê a, mạc tăng long pin sưng khẩn 12 sai kê tu mọc pần nộp song a. Mạc a, phúc a, mạc na pin săn khẩn 12 sai bưng tu lâm pần nộp en. Pần nộp en chao tông pần nộp song chao thư, phung pay a, phung pay đảy nha dưng ba đảy đăm. Phung pay song tham teo pay hắc si a, phật pay keo song tham teo pay mơ a. Phung pay mâm chai khân lăng ang, mâm chai khân mư sa nang xin, phung pay song phu siu pang song a si hăn năn giang siu lê. Phung pay kỉ lơn quảng mê chính lơn nung mê đê hô thái tô quân nô khao tô hăn. Phung pay kỉ nhà trường, nhà vua, nhà vàng đơ mê chi, nhà vua, nhà vàng, lục bóc, đang lục ban hùng chi. Nhị đang đang nhị lục. Phung pay nhà trường đơ học sinh, nhà học sinh đơ mê chính, phung pay kỉ nhà trường mê đê. Phung pay kỉ, phung pay cưới cô dân cô ba mê đê, phung pay cưới cô, phung pay kỉ. Phung pay kỉ sư sai khăn păn tông sư lung sư nai mê chính khăn păn ta phung pay ỏm linh đa hồng pắt pa đa tê bóc. Phung cô bóc mê chính cô dân cô ba mê đê, phung pay cưới khó khăn, phung pay ăn sai mình, phung pay đảy khó khăn khăn sắp cao. Phung pay sư lung sư nai khăn sắp trổ ô, phung pay phải đa, phải bóc, phải kheo phải chính mê chính. Các lục bóc nung giặc, các lục ba nung xì, lục ba lục sao măn ma sắp cao. Phung pay kỉ phải bóc, các lục ba măn ma sắp trổ, sắp cao sắp trổ, mê óc nung giặc, mê óc siu giặc, mê mi măn siu xì. Hất nín đang ra mê ê, chất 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 pi thêm đi khốp sắp cao sắp trổ, măn nau na sắp cao sắp kiêu măn nau măn na. Pha nôm bô la ta pha ngạ bô la phe nưng măn nai hổ kèn bô đảy măn đảy du kê pắc pi đảy du đi pắc khúc păng. Toi khúc bô khảu khiên toi nín bô khảu hăn ăn sâu pay cay ăn đảy mà ưng. Phung pay đảy char khăn khăn sắp cao sư lung sư đảy khăn sắp trổ sắp cao sắp trổ các lục bóc nung xì âu na sắp cao sắp kiêu các lục ba nung giặc măn nau măn. Pha nôm măn bô la ta pha ngạ măn bô la phe nưng măn nai hổ kèn bô đảy. Phung pay cốc cao đơ tiểu nên cốc cao tiểu tử, phung pay toi pa nai chắng ao toi cung cang chắng vang song nông chao sang song nang chao sang. Phung pay pet kê nung tiểu tử tăng khăn, phung pay cổ nung cổ đao nung tiểu nên tăng bi ơi ya. Phung pay toi pa nai chắng ao toi cung cang chắng vang song nông chao sang song nang chao sang. Phung pay pet kê nung tiểu tử tăng khăn pet nung nung tiểu nên pay tăng bi tăng ao sang y lục bóc cơ siu giang. Tham la la ăn tham mê ia, chi chất chất pi thêm nỉ khúc băng. Phung pay có lịch bô lung giặc khảu khang bô lung tô, ơi phung pay có mung lung có mung lao. Mung lung thiên ta bô lung tông, mung lung bô lung tô, ơi. Phung pay kỉ quân phủ thi pay quân sai thi phép, phung pay tham hạp nhà hạ hạp liu. Phung pay kỉ cung chín mê chính cung păn mê đê ia, phung pay kỉ cung quỷ cháy leng sung theng na cháy măn na. Phung pay cay hòn đeng, phung pay theng hòn may, phung pay tương hung mu tai cang hang mu tai lần. Phung pay tật mu ba, phung pay tha mu lung, tật mu ba lục sao măn păn ma các lục ba, lục sao lục khơi, nung giặc măn păn tật na. Păn lê tật mu ba, păn lê tha mu siu, păn lê tật mu ba ma sắp sang tha mu siu ma sắp sa ao. Sắp sa mê theng cao, sắp sang mê theng óc, ơi, mê theng óc, siu giặc sắp sang mê theng cao siu theng. Ết nín đang ơ mê chất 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 pi thêm nín cúp, sắp sang măn nau na, sắp sang măn nau măn ơi nha. Mây ô bô siu theng, sung theng bô siu tha ơi nha, ưa sang khảu tính cư. Sang khảu măn bô phản cư, sang cư măn bô phản lăm. Mê óc măn đảy du kê pắc pi mê mi măn đảy du đi pắc khúc, phung pay pun lọc phơ, phung pay chai nau mơ ăn. Ngăn sai nung phung păng, ngăn bang nung phung lê, ngăn sai nung phung lê song hang, ngăn bang nung phung păng song bưng. Sai ơ ma phung păng, sai ơ ma phung lê, sai tu tai chiu thảu ba hốc nên đang hốc mê, năng mê nong bóc phung thảu bóc ết nên đang ết mê. Chà ơi, bao la phung đảy nê, nung sê khăn sip ni sai kê tu mốc phung phak sa, nung đảy păng khăn sip ni sai nung tu lăm phung tăm ni cha. Linh ơi, thoi nung băng áp mạ, thoi nung hải khao binh áp mạ, áp ao thơ khao lư khao ao pẹk áp mạ, tỉ thăng ngăn khao lăng tỉ thăng tham. Chân sai nung thăng ma khao sao nung thăng binh, linh linh ta tap lăng áp binh, linh ơi, soi kiu ăn nau măn chất păn căm linh kim khẩn theo nam ma. Khao phan cắp kỉ lục kỉ lan khẩn theo mòn kỉ pức kỉ tưng tha kỉ lục kỉ lan kỉ tưng cả kỉ lục kỉ song sai tu băn kỉ lục kỉ song xin nhà cha tu mốc a. Bao la chín tha ốc sip ni sai kê tu năm nô ba nô chín tha ốc sip ni sai lung nhà cha tu mốc kơi. Khai này khai số căng, không này không số kê tơi, sip ni sai kê tu mốc pa kỉ từ lục pa, sip ni sai lung tu năm păn căng hử lục mốc a. Păn hư căng lục bóc ca siu răng lục pa siu thể păn hư lục bóc ca nưng răng lục pa hùng thể ết nhìn đang ơ mê. Păn hư căng lục bóc lao sang sip sang phản kết si sip nhị phản căng a. Kết lung hư bóc tỉ lung lang căng lục bóc căng hư ba răng lung thỉnh hư bóc khai tăng hẳn lưng khổ khai lục hẳn lưng chín hẳn ba bên lưng tay a. Păn cai hư căng lục bóc pay khâu lung pay khâu nặng khâu căng. Păn căng hư căng lục ba khâu lung pay khâu nặng. Khâu ao tu nặng bông bang khâu ao tu căng nặng bông nặng. chào tất cả mọi người nha. Chúc mọi người mạnh khỏe nha. Chúc nhà nhà được bình an, nhà nhà được mạnh khỏe nha. Chị ơi, em cảm ơn chị nha. Em cảm ơn em nha.